la gloire de mon Sauveur, les grandes bontés de Marie envers son pauvre serviteur. Que n'ai-je une voix de tonnerre afin de chanter en tout lieu, que les plus heureux de la terre sont ceux qui la servent le mieux. Chrétiens, apprêtez vos oreilles, écoutez-moi prédestiné, car je raconte les merveilles de celles dont vous êtes nés. Marie est ma grande richesse, et mon tour auprès de Jésus, c'est mon honneur, c'est ma tendresse, c'est le trésor de mes vertus. D'alliance où je trouve la sainteté, elle est ma robe d'innocence dont je couvre ma pauvreté, elle est mon divin oratoire où je trouve toujours Jésus. J'y prie avec beaucoup de gloire, je n'y crains jamais de refus. Elle est ma ville de refuge, où je ne suis point outragé. C'est mon arche dans le déluge, où je ne suis point submergé. Je suis tout dans sa dépendance, pour mieux dépendre du Sauveur. Laissant tout à sa providence, mon corps, mon âme et mon bonheur. Je m'élève à Dieu mon Père, du fond de mon iniquité, c'est sur les ailes de ma mère, c'est sur l'appui de sa bonté. Pour calmer Jésus en colère, avec Marie il est aisé. Je lui dis voilà votre mère, aussitôt il est apaisé. Cette bonne mère et maîtresse me secourt par tout puissamment, et quand je tombe par faiblesse, elle me relève à l'instant. Quand mon âme se sent troublée par mes péchés de tous les jours, elle est toute pacifiée, disons Marie à mon secours. Elle me dit dans son langage, lorsque je suis dans mes combats, courage mon enfant, courage,
je ne t'abandonnerai pas. Comme un enfant à la mamelle, je suis attaché sur son sein. Cette vierge pure et fidèle, m'y nourrit d'un lait tout divin. Voici ce qu'on ne pourra croire, je la porte au milieu de moi, gravée avec des traits de gloire, quoique dans l'obscur de la foi. Elle me rend pure et fertile, par sa pure fécondité. Elle me rend fort et docile, par sa profonde humilité. Et ma claire fontaine, où je découvre mes laideurs, où je me délecte sans gêne, où je tempère mes ardeurs. Je vais par Jésus à son Père, et je n'en suis point rebuté. Je vais à Jésus par sa mère, et je n'en suis point rejeté. Je fais tout en elle et par elle, c'est un secret de sainteté. Pour être à Dieu toujours fidèle, pour faire en tout sa volonté. Chrétien supplié, je vous prie, à ma grande infidélité. Aimez Jésus, aimez Marie, dans le temps et l'éternité.